Darlith Waldo 2022. Cymdeithas Waldo ag Adran y Gymraeg ag Astudiaethau Celtaidd Prifysgol Aberystwyth. Yr Athro Mererid Hopwood. Plentyn y Ddaear. Recordiwyd ddydd Gwener, y 10 o Medi 2022. Wel, diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i gael dod yma a diolch i chi gyd am ymuno dyn ni. Nawr te, odi hwn yn mynd i weithio? Odi. Joseph Herman, Jo bach, dim bo golwg mor fach a hynny arno fan hyn, chwaith, a Waldo Williams. Joseph Herman, artist brwsh a phaint. Waldo Williams, artist ysgrifbyn a geiriau. Herman, 1911, 2000, Iddew, o Wlad Pwyl, ffoadur i Ystrad Gynlais. Waldo Williams, 1914, 1971, Cymro, heddychwr. Ond dwi ddim am dreulio'r orig hon yn cyfosod y ddau ffigwr pwysig yma, dim ond gair ar y cychwyn ynghylch pam yn bod ni'n cynnal heno yn enw'r naill fel y llall. Fis Awst, yn Steddfod Tregaron, ro'n i fod i roi darlith flynyddol sefydliad Joseph Herman. A'r teitl a ddewisais oedd Dychmygu Heddwch, Hawliau Dynol a Dadarfogi'r Byd. Y byd, cofiwch, sim fel tamed o uchelgais. A ffinnau ofon y teitl, neu ryw bwl tebyg i Covid, ddath drostoi, 2 ddel, fore'r ddarlith, a caf i ddim i fanylion, ond o'n i ddim yn ffit i ddod i'r maes. Fis yn ddiweddarach, Medi, a dyma wraig traddodwr darlith flynyddol Cymdeithas Waldo yn cael ei tharo'n wael. Nawr, i ni'n falch iawn o allu dweud bod falmau yn gwella ac yn hala cofio'n gorau ati hi a'i nyrs, y parchedig John Gwilym. A dyma Eirian Wyn, fel rhyw Robert Page, yn gorfod edrych ar yr rhestr subs. A gyda chydweithrediad sefydliad Joseph Herman, ces i'n galw oddi ar y fainc, i ddefnyddio rhai o'r meddyliau o'n i wedi crynhoi ar gyfer y darlith Steddfod a'i haddasu at ddibenion Waldoaidd. Wedi'r cyfan, mae heddwch yn berthnasol i fywyd a gwaith y ddau, ac os heddwch, felly hefyd hawliau dynol. Roedd y posteri wrth gwrs wedi mynd mas, a diolch i Dr Manon James am ei gwaith hyrwyddo arbennig a Mrs Amanda Jones, y ddwy o Adran y Gymraeg ac Astudiaethau Celtaidd yma yn Aber, ond fi wedi cael y plug, Catherine. Felly, penderfynwyd newid cynlleied a phosib ar y trefniadau, newid yr enw, bydden ni ddim yn debygol o allu twyllo neb mae John Gwilym o'n i. Ond dyma gadw'r dyddiad yr amser y lle a'r teitl Plentyn y Ddaear. Ac y bydd yn rhaid i ni aros tan y flwyddyn nesaf i glywed darlith Plentyn y Ddaear go iawn, dyma ddefnyddio'r gerdd honno yn y warm-up act hwn, gan ddiolch am y gwahoddiad a'r cyfle, ond yn bennaf am y ffaith fod helbyl y teulu Jones Rhys yn llai dyrys erbyn heddi nag yr oedd rhyw bythefnos yn ôl. Iawn te. Gyda bod bardd ac artist fel ei gilydd yn rhannu tiriogaeth y dychymyg, yn y fan honno, licen i ddechrau. A dwi'n edrych o'n hwmpas i, a thybied bod sawl un fan heno mynd i deimlo'n eitha cysurus yn y tir hwn. Mae dychmygu wedi'r cyfan yn rhan o'r hyn sy'n ddisgwyliedig o ryw arty-farties, fel o'n i'n cael yn galw yng Nghaerdydd llawer dydd, ond dyfa, ddyned. Ond gadewch i ni fod yn gwbl glir ar y dechrau fel hyn. Nad ydy bod yn rhyw deips sy'n defnyddio'n dychymyg yn gyfystyr a bod yn afresymol nac yn afrealistig chwaith. Mae pob syniad a phob datrysiad ymarferol i bob problem, fach neu fawr, yn dechrau gyda dychymyg. A'r hyn hoffwn ni geisio i wneud hyn o'i ystyried beth allwn ni weld pan ni'n dychmygu heddwch. Taflwyd y sialens hon nôl y mis Mawrth yn ystod cynhadledd a drefnwyd gan Academi Heddwch, Iechyd a Heddwch. Ac ar ddechrau'r diwrnod yn 10, gosodwyd yr her gan y cadeirydd Rowan Williams a chan yr athro Richard Bowen, un o'r Engineers for Peace. Ac yn wir,
fe hategwyd gydol y dydd. A wyddoch chi, dyw e ddim yn hawdd dychmygu heddwch. Gwan, dychmygwch heddwch. Gallai fentro fod yw deimlad braf, tangnefeddus yn eich llenwi chi. Ond dewch at darlun i mi. Dewch ar manylion. Googlwch famous paintings about peace. Picasso, un golomen unig, llun gardd, pili pala enfus, neis iawn, very nice to be sure, ond anelwig ar y gorau. Pryn y gallech chi alw'r dychmygu hwnna yn ddiriaethol, yn rhywbeth y gallwn ni gael gafel ynddo. Ac yn aml iawn, ac mae hyn yn broblem, sdim pobl yn y lluniau hyn o heddwch. Nid pob llun cofiwch, a dwi'n diolch i Gwenllian Feinon am hala'r sketch anmorffenedig hwn i mi o lun gan Joseph Herman neb llai. Llun o bobl mewn cyfarfod heddwch yn ne Cymru. Ac fel gwelwch chi, maen nhw'n fisi yn trafod, yn cefnogi gilydd, yn gwrando. Ond eithriadau yw'r math hwn o ddelweddu heddwch. Cymharwch hynny te, ar hyn a ddaw i ni wrth ddychmygu diffyg heddwch. Ac i ni fel pe bydden ni'n llawer cynt i weld y manylion bryd hynny. Lluniau o ryfel yw'r rhain ar y cyfan, ynfydrwydd ac anfadrwydd rhyfel. Ond mae'r effaith yn glir bob tro. A'r tro yma, dim diffyg pobl. Dyma ddau gan Joseph Herman, mam yn wylo ar ôl chwarfar geto yn Warsaw a theulu'n ffoi dan gysgod creadur ysgyfieithus. Onid eithriad yw Herman tro yma. Mae artistiaid o bob math wedi rhoi hyn o'n blaenau ni'n graffig iawn. Milwyr yn cael eu sathru, cyrff dinasyddion wedi chwalu, cwmwl nwy gwenwynig dros gartrefu pobl, llosg ar wynebau, mamau, rhieni, gwaglaw, plant am ddifad, ac wedi cad, colydd ar ddrain, yng ngeiriau cynddelw Brydydd Mawr. Dychmygwch ni, perfedd pobl ar y perthi. A dyma ni beth, fil o blynyddoedd wedi dyddiau'r bardd hwnnw yn dal i weld colydd ar ddrain wedi cad. Ac mae adlais dadlennol mewn llinell yn llawysgrifau Waldo, gwelais wedi cad, gad y geidod, a bydd eisiau bach mwy o dwrio parthed hwnnw yn y man. A dyma lun enwog Picasso, Guernica 1937, wedi'r dull newydd o fomio'r awyr gael ei roi ar brawf cyn yr ail ryfel byd a'r hacso'r dre fechan yng Ngwlad y Basg yn Gibraltar. Dyma'r manylion yn blaen. Popeth resymol a'i ben i weired, chwalfa, ie, a phobl fan hyn to. A chyda darlun felly, mae Plentyn y Ddaear yn agor. Cyhoeddwyd y gerdd yn y Faner yn 1939. Nodwch y dyddiad. Ac yn wreiddiol, roedd ganddi is-deitl, un penodol iawn, Plentyn y Ddaear, neu Polisi'r Rhyfelwyr Scorched Earth. Y strategaeth filwrol honno o losgi popeth sy'n ddefnyddiol i ni, rhag iddo fod o ddefnydd i'r gelyn. Meddiannant derfyngylch y ddaear, treisiant ymylon y nef, a dygent y geithlyd rythiedig yw hiffern a baner a llef. Cadwent yn rhwym wrth yr heiarn hen arial y giau a'r gwaed. Doedd hineb y ddeiar, nes arddel, a gwyw fydd y gwellt dan ei traed. Dyma beth mae'r rhyfelwyr yn ei wneud. Meddiannu'r ddeiar hyd at y gorwelion pella a thu hwnt i'r ddeiar, treisio'r cwbl, drwy'r awyr uwchben hyd at y gofod. Denu pobl i'w hochr nhw, pobl gaeth, pobl wedi rhithio i twyllo, a beth sy'n ar eu hochr nhw, uffern. Ac maen nhw'n llwyddo i wneud hyn gyda dim byd, ond tipyn o faner a gweiddi. Mae'r gair rhwym wedyn, welwch chi fyna'n pwysleisio'r gaethiwed a'r heiarn yw'r arfe glei. A sylwch ar y newid yn amser y ferf. Dygant a cadwant fel meddiannant a threisiant sydd yn wreiddiol yn y llawysgrif, cofiwch, y presennol. Yn y faner wedyn mae dygant wedi mynd yn dygent,
Ac erbyn dail pren, mae cadwent wedi mynd rhywun ffordd. Mae'r ent yn derfyniad bach dwy llodrus yn diwe. Roedden nhw'n arfer cadw, a bydden nhw'n dymuno cadw. Ac mae'r ddau, yr arfer a'r bwriad, yn gwneud sens fan hyn. Ac mae hyn oll yn tynnu ar yr hen ysfa, yr hen anian, yr arial sydd, mae rhain dadle, yn rhan o'n cyfansoddiad ni, yn y giau, y tendons, ac yn corddi'r gwad. Alan Llwyd a Robert Rees yn unodiadau craff yn atgoffa ni o Henry V, Act 3, a'r rhyfelgri treisgawr hwnnw. Once more into the breach, dear friends. Once more. Beth maen nhw'n wneud? Galw ar y dynion i'w wneud hyn. Imitate the action of the tiger. Stiffen the sinews. Conjure up the blood. Ddim cweith gystal ar rhyfelgi Michael Sheen i dîm Cymru pwy ddwrnod, ond hefyd ymhell ohoni. Disguise fair nature with hard-favoured rage, then lend the eye a terrible aspect. A byddwn ni'n dod nôl at y ddrama hon, ond act 2 cyn cloi. Mae Waldo yn ei gwpled clo yn crynhoi'r cyfan. Doedd Uneb y Ddaear nes arddel, a gwew bydd y gwellt dan ni traed. Y gwellt wedi marw, yn ddarlun eglur o effaith polisi'r scorched earth. Yn y bôn, yr hyn mae'r rhyfelgwn yn ei wneud yw yn gwthio ni yn erbyn yn trefn naturiol. Dyn nhw ddim yn arddel doedd Uneb y Ddaear, neu fair nature, chwedl Shakespeare. Ac yn hyn o beth mae'n gerdd werdd cyn ei hamser. Plant y Ddaear yw'r ddynoliaeth. Wedi'r cyfan y Ddaear yw'r fam sy'n ein cynnal ni, a byw gyda'r Ddaear nid yn erbyn y Ddaear yw trefn naturiol pethau. Wel, dyna ddychmygu diffyg heddwch yn ei fanylder. Ac os ydyn ni chael hi'n anodd delweddu gyda'r un math o fanylder wrth geisio dychmygu heddwch, yna mae rhywun yn gweld bod eisiau ni fynd ati o ddifri i ymarfer hynny, a rhoi llawer mwy o sylw i heddwch fel posibilrwydd go iawn. Pan ni'n sôn am fyd o heddwch, am beth i ni'n siarad yn gwmws. Dyna beth sy'n eisiau ni i fod yn gallu fynegu. Y symudiad hwnnw sy'n dod â heddwch o'r haniaeth i'r diriaeth. To make tangible, tangere, lladin, am dwtch, cael bod y syniad o fewn yn gafel ni, yn Gymraeg diriaethu, wedi dod yn sicr. O mae'r haniaeth yn ddigon rhwydd. Cymdeithas deg, parch achyd ymdeimlad, nid rhagfar na trachwant, cariad nid casineb. Lyfli. Ond siwd olwg sy'n ar y pethau yma yn yn byd ni o ddydd i ddydd, allwn ni fynegu hynny. Dyna'r her. Enghraifft, bwyd ar ford pawb, cartrefi clyd gan bawb, gwasanaeth iechyd, rad ac am ddim heb giws i bawb. Swyddi ystyrlon, lle mae'r gweithwyr yn gweld yn uniongyrchol y cyswllt rhwng ei gwaith bob dydd a lles i cyddyn. Addysg sy'n annog cwestiynau cywreinrwydd, nid atebion masin. Amgylchfyd, lle mae'r awyr yn glir ac amrywiaeth iach yn y llysiau coed rhywogaethau ac yn y blaen. Wrth gwrs, dyw'r rhestr moel felly ddim yn mynd i wneud peintiad ysbrydoledig na fawr o gerdd chwaith. Ond maen nhw'n dechrau mynegu manylion byd o heddwch. A falle wnaethon nhw ddiagram. Ac wele, nodau datblygu cynaladwy y Cenhedloedd Unedig yn dechrau ymagor o'n blaenau ni, yr SDGs. Mae'n anffodus, wrth gwrs, mae fel rhes y dylweddwyd train, yr 17 ohonyn nhw. Mae hynny'n awgrymu bod angen dechrau gyda'r rhif 1, no poverty, a gweithio draw i'r ail ar 15, ond nid felly yw'r meddylfryd tu ôl iddyn nhw. Maen nhw'n dibynnu ar ei gilydd yn gylch cadwynog a thynnu un yn chwalu'r cwbl. A ni'n gweld fan hyn, 16, heddwch yn blwmp ac yn blaen. A dyw hynny ddim yn syndod, oherwydd fel sonies i am canion y Cenhedloedd Unedig yw'r rhain. Y sefydliad hwnnw wedi'r cyfan wedi enni o'r dyhead i greu byd o heddwch yn dilyn cyflafan yr ail ryfel byd.
ac un o ganghennau cyntaf y Cenhedloedd Unedig, UNESCO. A dyma ni'n dod nôl at ddychymyg oherwydd y geiriau wrth graidd cyfansoddiad UNESCO yw'r rhain. Wps, na mi ddim yn nôl. Gan fod rhyfeloedd yn dechrau y meddwl dynion a menywod, bydd rhaid adeiladu amddiffynfeydd heddwch hefyd. A gyda llaw, mae lle dad yn ei gredu mae Cymru oedd tu ôl i'r rhain, y geiriau yma yn wreiddiol, ac ers yna mae tipyn o bawb yn hawlio nhw. Jacob Jones, Prifathro, Ysgol Ramadeg Ogwr, a William Davies, unwaith eto, fi wrthi'n drafftio cyfansoddiad UNESCO, ond stori arall yw honno. Doedd a ddeil, yn y frawddeg hon, i ni nôl gyda'r un her, y galw arno ni i feddwl, i ddychmygu, yr hyn sydd ei angen i greu heddwch. Os o'n i'n sôn gynnau fod Llun Herman yn esiampl bryn o artist a ddelweddodd heddwch tu hwnt i'r wishy-washy haniaethol, mae Waldo yn gwmni da iddo. Dro ar ôl tro yn ei gerddi, ni'n cael yn taro gan ddarlun eglur o siwt fyd yw byd o heddwch. Ychydig enghreifftiau'n unig. Pa beth yw dyn? Byd y diffyg heddwch yw byd sy'n ddim ond cylch yn treiglo. Byd yr heddwch yw'r byd sy'n gryd yn siglo. Chi'n ei weld e? Cryd. Man lle mae babi bach yn cael gofal i feithrin i ymgeleddu. Yn cyfeillach, byd rhyfel yw'r lle gall crafangwyr am heiar nac oel lyfu dinasoedd a thân. Mewn byd o heddwch, ni'n cael yng nghasglu at ein gilydd, mewn cyfeillach. Yn elw ac awen, y myd rhyfel, mae cath wyllt y coed yn tynnu'r lluenford a'r llestri'n cwmpo'r y cerrig yn shils, bara brawdoliaeth a gwyn tosturi'n sarn a dyna ddiriaethu, brawdoliaeth yn fara a thosturi'n wyn i ni'n ei weld e. Y myd heddwch, mae elw wedi ddiddymu'n ddim ond crybibion a'r hyn ni'n dwmpath i'r plant gael ware arno. Mae'r tŷ yn ôl yn drefnus. Popeth a oedd yn blith drafflith bellach mewn trefn. Ac mae awen yn gwir aniannu. Awen adnabod nid arial y giau a'r gwaed, yn cerdded ryngo ni ac yn tynnu ni at ei gilydd. Ac mewn cerdd arall ar teitl Adnabod, ni'n cael bod y byd o heddwch, fyna mae'r dŵr yn rhedeg. Y myd rhyfel, diffeithwch, pryder ac ofn. A'r un math o ddiriaethu sydd yn mewn dau gau, mor agos at ei gilydd y deiem, ac edrychwch ar ddyrniau Herman o Gymdeithas heddychlon Ystrad Gynles, y bobl mor agos at ei gilydd. Cnifio fan hyn, yn Preseli wedyn, gyda'r mwyaf enwog o gerddi Waldo, mae pawb yn cymdogion. Un llef, 4 llais. Dyma'r drefn a welwyd yn y palas draw. Gyda llaw, chi'n cofio stori fer y darlun gan Waldo, lle mae Twmi, mab y Crydd, yn cael ei gadael gytre ben ei hunan gyda chomans i edrych ar y pictwrau yn y Beibl, nes bod ei rieni fe'n do gytre. A mae Twmi'n troi at y llun o Abraham ar fi'n lladd Isaac. A chi'n cofio beth mae Twmi'n neud? Mae e'n mynd i weithdi dad. Mae fe'n cyllell. A'n torri'r gyllell mas o law Abraham. Pam? Rhag ofon tro nesa, welith Abraham ddim y faharen mewn bryd. Meddyliwch amdano fe. Dyma fe, a mae e'n neud hynny. Wel, mae rieni yn dod gatre a darllenwch y stori, mae'n ddameg. Ond ar ddechrau'r stori honno, mae yna gyfeiriad at lun arall. Chi'n cofio? Y teitl gan Waldo yw The Goddess of Poetry Calls Burns from the Plough. Tybydau hwn yw'r llun. The Genius of Poetry Finds Burns at the Plough yw'r teitl swyddogol. Ond gwrandewch ar ran o'r disgrifiad sy'n y stori fer. Mae hwn yn lliw, falle. Ar bwys y clawdd, mewn parodrwydd, gorweddau oged. Hithau mor loyw o fe bai newydd i chael o'r heiar mwngwr. Eithir nid hyn
oedd prif wyrth y darlun. Codau adeilad mawr yn syth o'r dalar draw. Rhyw fath o blas, hynafol a chadarn y doedd, tybiau twmi. Ac uwch ben yr arddwr, ehedau anghyles wen, gan estyn i braich tua'r plas. Ai dyna felly fy mhalas draw, yr adeilad yn y llun, a brynodd salu'r cryf mam twmi mewn ocsiwn ar neuadd las, yr hydref wedi priodi. Ai'r genius yw'r awen sy'n codi o'r cudd ac yn cydio'r cwbl. But I digress. Os yw Waldo a Herman wedi gallu dirieithu heddwch, bach iawn o ddychmygu byd o heddwch sydd mynd rhagddo yn rhengodd grym yn byd ni. Dychmygu go iawn. Dychmygu ffres, blaengar, mae'r nodau datblygu cynaladwy na'n cael ei gwthio'r neilltu a'i anghofio am ei bod nhw mor anghyfleus a syndod cyn lleied. Faint o bobl sydd wedi clywed amdanyn nhw? Ydych chi'n gwybod eich SDGs am yn ôl, ffrindiau? Ac o edrych o'n cwmpas, yr hyn yn ni weld ar waith yw syniad hen ffasiwn iawn. Y syniad hwnnw sy'n mynnu, taw mwyn creu heddwch, mae'n rhaid cael clamp o beiriant lladd. Bellach, mae gwariant llywodraethau'r byd ar yr arfogi hwnnw wedi mynd heibio i'r $2 driliwn. Ac mae'r deyrnas gyfunol fach fechan yn cyfrannu dros 50 biliwn at y cyfanswm hwn ac yn un o'r gwledyraethau ar dop yr rhestr. A'r drwg yw, wrth ddilyn trywydd y syniad hwn, pan i ni'n gweld nad ydyn ni wedi cyrraedd y byd o heddwch, y cam nesaf yw, byd o heddwch, byd wedi arfogi dwtsio'n fwy. Nawr, yn Plentyn y Ddaear, mae Waldo fel y mae'n wneud mewn sawl man yn gwachodd ni oedi. Oedi a menyd, yr un funud fach, yr eiliad, oedi i ystyried y sens yn hyn oll. Achos yn yr rhythyr, ni wedi derbyn rhesmegu gwrthnysig yr hafaliad hwn. Ac am ei fod yn cael ei ailadrodd yn ddyddiol ac i'r fath raddau, i ni wedi credu. Credu mantra'r national security, sy'n dweud bod defnyddio grym treisgar, hyd at a chan gynnwys arfau niwclear, yn rhywbeth y gellir ei gyfiawnhau mwyn yn cadw ni'n saff. Fel mae Janet Fenton yn nodi yn rhifin gorffennaf Peace News, sneb yn oedi awgrymu i fod yn bolisi sy'n gwneud ni'n unrhyw beth on-secure. Ac os oes ambell un yn codi'r peth, mae'r ymateb yn un o fath syndod nes yn hala ni ddechrau amen synwyr cyffredin yn hunain. Y synwyr cyffredin, doethineb, y ddaear, fair nature, sy'n dweud, nad yw hyn yn gwneud sens. Achos gadewch i ni fod yn gwbl glir. Dyw e ddim. Mae yn syniad cwbl afresymol, ac mae'n deddfe rhesymol ni yng Nghymru yn profi hynny. Deddfe rhesymol, fel y rhai sydd wedi hen atal athrawon rhag cael cansen i fwrw disgyblion ac at y rhieni rhag clatio plant. Deddfe rhesymol sy'n gweld nad yw trais yn gwneud dim byd o'n magu trais. Ond, mwyn cadw trefn ar ei dinasyddion adre ac ar ddinasyddion tramor, achos hynna yw'r gwir ddihirod. A chadw'r nation yn secure, mae gan y brif weinidoges yn Llundain draw uffach o gansen ffrwydrol ar ben y cwpwrdd a botwn o dan y ford. Yr un teip ar un sy'n gan Putin, ond bod rhaid i ni obeithio bod un hi yn fwy o faint. Gweld bod trais yn erbyn cydddyn yn gamwedd mewn un cyd-destun, ond yn hollol oce mewn cyd-destun arall. Na beth sy'n gwbl afresynol ond ide. A beth yw'r canlyniad? Galwys i'r syniad byd o heddwch byd wedi arfogi yn un hen ffasiwn, gallen ni fod wedi alw fe yn un aneffeithiol. Oherwydd does dim tystiolaeth sy'n dangos bod byddinoedd mwy a mwy o faint yn allwedd i gadw gwledydd yn fwy a mwy diogel. Yn wir, mae'r dystiolaeth yn dangos i'r gwrthwyneb. Po fwyaf i ni'n gwario ar arfer, y lleia diogel mae'n byd ni. Chi'n cofio geiriau Eisenhower.
A pob gwn a gynhyrchir, pob llong, ryfel a lansir, pob roced a seithir, yn y pen draw, yn Lladrata, oddi ar y newynog. Ac os ych chi newynog, di chi ddim yn ddiogel. Pe byddai i weinyddiaeth ar gweinyddiaethau reole, ond wedi cadw at y weledigaeth hwnnw. Wrth gwrs, dim angen i ni groesi'r dŵr i weld y gwirionedd hwn. Wrth edrych yn simplistig ar ein sefyllfa ni ym Mhrydain, mae digon o dystiolaeth ar yr union bryd y mae angen arian i leddfu'r argyfwng, yn hau bobl ledled y wlad, maen nhw'n gyhoeddi bod angen cynyddu'r gwariant ar y peirian lladd. A'r cyhoeddiad hwnnw hefyd yn cyd-daro ar cyhoeddiad am leihau'r gwariant ar gymorth dyngarol dramor. Yn ôl Banc y Byd ar ODA, dim ond 5% o'r gwariant ar arfain fyd-eang fyddai angen i wireddu'r holl nodau datblygu cynaladwy hynny. A phe byddai'r rheini'n cael ei gwireddu, fydden ni gyd yn fwy bodlon yn byd. Y blaned yn ddiogel a'i phobl, a chosi'r hen genfigen hwnnw sy'n arwain at ryfel yn tawelu. Ond eto, er gwybod hyn, ni'n dal i bedlera'r syniad go chwyth. Byd o heddwch yw byd wedi arfogi. Ydy hi wir y tu hwnt i'n dychymyg ni i esgor ar syniad gwahanol? Ond dyna ni, mae'n ddigon jacos arna ni fan hyn yn y Llyfrgell Genedlaethol. Beth am i ni fynd o'n jacosrwydd ac i'r dwyrain, heibio warsong Wlad Pwyl ac i Kiev, i Ukraine. Ac at Yuri Sheliashenko, arweinydd mediadau heddwch y wlad honno. Gofynnwyd iddo beth gallwn ni wneud fan hyn. 3 pheth. Yn y lle cyntaf, dweud y gwir. Nad oes unrhyw ffordd dreisgar yn arwain at heddwch. Nad oes angynion a jawled, rhai ar un ochr a'r lleill i gyd ar yr ochr arall. Dweud y gwir hwn mwyn pwyllo pobl, a'i harwain at y bwrdd i drafod. Yn ail, helpu'r anghennus, y rhai sy'n ffoi rhyfel, wedi colli popeth y clwyfedig y galarus, y drydydd, ond nid y lleiaf, ymgyrchu i gael addysg heddwch. Addysg a rhoi gobaith i bobl ddod dros eu hofn a'i casineb, a chofleidio atebion di-drais mewn anghydfod, ac i ni'n gobeithio'n fawr y bydd y cwricwlwm newydd yn helpu ni'n Nghymru i wneud hynna. Dyw e ddim yn gofyn am fwy o foms, ond mae'r hyn mae'n gofyn amdano'n fawr. Mae rhaid i ni nawr, gyda'r addysg newydd yma, ddychmygu ffordd newydd, un sy'n cwestiynu'r status quo, aroswn ni'n Kiev. Mae Yuri Sheliashenko fel Sonia sy'n heddychwr, byddech chi'n disgwyl iddo fe i weid rhywbeth fel yna. Ond beth am Vladimir Zelensky hunan? Nôl ym mis Mawrth, roedd ganddo yntau gynnig heddwch hefyd, Mawrth 29, ac roedd e hefyd yn cynnig 3 cham. Yn gyntaf, niwtraliaeth i Wcrain, ac addewid na fyddai Wcrain yn ymuno yn NATO nag unrhyw gyngrair filwrol arall. Yn ail, cynnig y byddai mater Crimea yn cael ei ohirio hyd y cynhelu'r trafodaethau ddwyochrog ymhen 15 mlynedd. Yn drydydd, byddai'r ardaloedd yn y Donbass hefyd yn cael ei trin ar wahân rhwng y ddau arlywydd. Hyn oll, cyn ymyrraeth Boris Johnson. A dyma fi'n dyfynnu disgrifiad yr athro firau prasnad yr hanesydd hwnnw o India am beth ddigwyddodd nesaf. Sylwch ar yr eiron i trwm. That great swashbuckler humanitarian with a wonderful hair dances into Kiev and tells Zelensky in his ear that the West is not going to permit a peace agreement with Russia. A stico at yr hen ffordd, arfogi heddwch i'r hanes. Pwy all anghofio'r datganiad buddigoliaethus a'r swydus hwnnw nid i hala lethal aid i Ukraine? Beth am gyflafareddu, arbitration? Mae rai fi gyfadde pan archebon i'r poster yma ar gyfer y maes, o'n i ddim wedi meddwl bod e cweit mor fawr o hwnna. Anferth o beth. A dwi'n falch i wei bod e bellach yn ysgol Henry Richard, achos o ddim unrhyw ffordd o fyna fel lawer pellach yna.
Ydyn ni'n un ôl gyda Henry Richard, apostol heddwch Tregaron, ath ar gair mawr hwnnw, cyflafareddu, i 4 ban byd gan gynnwys fel mae'n digwydd at y Tsar yn Rwsia. Dwi'n meddwl, un o'r pethau dwi'n dwlu meddwl am Henry Richard yw fe yn un o'r cynadleddau cynnar na yn Versailles yn Ffrainc. Chimo pwy arall oedd yna? Oedd Victor Hugo, a chi gyd wedi clywed amdano fe, awdur Les Miserables. A dwi'n licio meddwl am Victor Hugo mewn gatre'r noson hwnna a gweud wrth i'w wraig, o la la, sa ti'n mynd i gredu pwy weles i heddi? Henry Richard o Tregaron. Cytundeb nid cad, cwrdd nid cadoediad. Ond bydde hynny wrth gwrs yn bwrw'r arfogwyr mas o waith. A thrwy hynny, yn bwrw'r grym sy'n dal popeth yn ei le, oddi ar ei echel. Ond yn cif i ni nid Tregaron, ac mae aficionados Waldo wedi clywed am hwn yr athronydd Nicolai Berdiaeth, dylanwad mawr ar Waldo, oedd e'n mynnu mae perthyn i diriogaeth a freswm na'r rhyfel, jyst nodi enw fe'n gloi, achos mae un o Ukraine oedd e. Prysurwn i mlaen. Chi'n gyfarwydd ar llun hwn falle. Mae tu fas i bencadlys y Cenhedloedd Unedig, ac yn portreadu'r adnod honno o Eseia, yr un am droi'r cleddyfain sychau. A'r artist, Yevgeny Viktorovich Vuchetich, o Ukraine. A sôn am ddirieithu heddwch, ni'n ei weld yn fan hyn yn glir. Mae'n waith caled, mae'r dyn hwn yn chwys botch, sdim quick fixes. Ond eto, mae'n rhywbeth sy'n gwbl bosibl. Ac mae'n hen syniad da. Roedd yn syniad da yn 1976. Roedd yn syniad da yn 1976. Mae'n syniad da heddi. Pam 1976? Oherwydd dyma pryd, un sip o goffi. Dyma pryd yr ath y criw blaengar ati yn y Lucas Aerospace Corporation i roi cynllun ger bron y rheolwyr. Ac awgrymu, y dylid creu yn hytrach na'r cydrannau ar gyfer y diwydiant arfe, sef beth o'n nhw yn wneud, creu offer a fyddai'n socially useful. Dyma gynnig 150 o gynhyrchion amgen, gan gynnwys pethau fel 1976 nawr cofiwch, pwmpiau gres, twrbinau gwynt, cair hybrid. Swnio'n gyfarwydd? A gafodd y Lucas plan blaengar hwn groeso cynnes? Na, put down llwyr. Dwedwyd wrth y dychmygwyr a'i delfrydau, chi'n perthyn i'r Brown Bread and Sandals Brigade. Wel, dwi'n licio bara brown. A sandals. Beth am atgyfodi'r cynllun? Beth am asiantaeth arall gyfeirio'r diwydiant arfe? Allwn ni ddychmygu hynny. Achos o dan yn system ryfelgar ni, yr unig rai sy'n ennill yw'r gwneithurwyr arfe. Henry V drachefn. Act 2 y tro hwn. Mae'n ddydd rhyfel. Now thrive the armourers. Medda'r corws. A'r llinell anfarwol honno yn yr un speech. Now they sell the pasture to buy the horse. Beth yn enw popeth yw sens, cael poni ond dim parc. Dyna afresymoldeb rhyfel. Parc, wrth gwrs, i bobl, ti hwnt i fro Waldo yw cau. Dewch nôl at Waldo oherwydd nid yn unig y mae'n diriaethu byd o heddwch, ond mae'n deall pa mor anodd fydd creu'r byd hwnnw. Pennill 2 mas o 3 o benillion. Saif yntau, y bychan aneirif, am enid yn oesoedd iach. Heb weled deneuad yn erthoedd. Pes gwipau. Ar bwys yr un bach. Drysu aml dro yn ei dryswch, nid ildiodd i galon erioed. A dynebydd y ddeiar i Plentyn. Blodeia, lle dyru droed. Ar ôl i ni sefyll yn stond. A mae lot ohono ni, cofiwch, i ni'n aneirif Eseia eto. Rydyn ni'n dal i dieddu i gael yn drysu gan y dryswch.
Y math o ddryswch a welir yn sonedau Waldo i Gwyl Ddewi, lle mae'r pobl yn rhy ddof, yn wado bant, yn eu pembleth, wedi drysu gan blans gorffwyll y military. Dryswch dadleuon yr hyfelgwn yn ein drysu ni. A rhan o'r dryswch hwn, ac mae hyn yn allweddol, yw ein hatal ni rhag gallu gweld mor frau yw'r grym milwrol hwn mewn gwirionedd. Pes gwipau. Pe bai ni ddim ond yn gallu dal gafel yn y gwybod hyn. Trwlwg, fel i ni'n gweld, dydy'n calonau ni ddim yn colli gafel. Yn ein mer dyfnaf ni, ni'n gwybod nad i hyn yn neud sens. Ac mae'r ddaear yn gwybod. A fair nature. Achos pan fwy Plentyn hun trefnu pethau, mae'n blodeuo. Nid gwywo. Cymharwch llinell ola y tri ffennill. Ni eto wrth yn traed. Dim amser heno i sôn am y tŵr ar graig, ond gwaith catra i chi. Mae'r peder ma yn y ffrynt ddim yn mynd i allu dianc. Galle'r lleill ohonoch chi, ond come on, beth amdani. Ewch nôl i edrych ar y tŵr ar graig a mynwch gip ar y cywydd am fwy o dystiolaeth. Y peth mawr wrth gwrs am Waldo, am ddiwedd Plentyn y Ddaear, fel nifer o'i gerddi fe, yw bod gobaith yn cael ei gynnig i ni. Gall hyn ddigwydd. Mae R.M. Jones, Bobby Jones, yn cynnig y term torfol gobeithlu ar y cerddi hyn o iddi Waldo, y band of hope o gerddi. Ac gwybodaeth, mae'n gosod Plentyn y Ddaear gyda brawdoliaeth a thangryddwyr ymhlith y rhai aflwyddiannus. Disgus. A digwydd bod, o ran y gobaith hwn, gyda geseiau ni eto, penod 60, yr un benod sydd yn yr heniaeth gan Waldo hefyd. Mae'n werth darllen y benod i gyd. Y gobaith yw bod gobaith y broffwydoliaeth honno, y dawr dydd, yn dod i fod. Ac fel hyn, mae'r gerdd yn gorffen. Daw dydd, y bydd mawr y rhai bychain. Daw dydd, ni bydd mwy y rhai mawr. Dawr bore, ni sydd fan hyn, na yn y llawysgrif, a mae hwnna'n ddiddorol. Dawr bore, ni wel ond brawdoliaeth yn cawr. O gofau'r nos y cerddasom i'r gwynt, a mae gerddau ein gwaed. Tosturi, o ser yw'ch ein pennau, a mynedd. O brydd, dan ein traed. Nawr, nid dweud mae'r llinell gyntaf y bydd rhai bach yn dod yn fawr. Oherwydd pe bydden nhw'n dod yn fawr, bydden nhw wedyn ddim yn bod. Gwelwch yr ail linell. Na, dweud yma'r gyntaf yw y bydd bri ar y bach. Y byddwn ni'n gweld gwerth y bach. Y byddwn ni, os licech chi, yn mawrygu'r bach rhyw diwrnod. Ond wrth gwrs, mae'r pennill ar ei hyd yn cydnabod yr ymdrech sydd ei angen mwyn gwireddu hyn. A mynedd. Ac mae fel pe byddai'n gosod dynoliaeth mewn partneriaeth gyda'r ddaear siwrne to. Plentyn y Ddaear wedi'r cyfan yw'r un sy'n mynd i allu gwireddu'r byd heddychlon hwn. O'r gwellt gwywedig, gall y blodau dyfu eto, a mynedd o brydd dan ein traed. Mae'n bosib. Styriwch Costa Rica. Dwi ddim yn awgrymu fod e'n baradwys o le. Mae anghyfartaledd, mae problemau, ond llawer llai felly nag y bu. Ac mae'r wlad wedi gwobrwyo am ei gwaith yn cynghreirio byd natur ac yn newid ei thynged ar gyfrinach cael gwared ar y fyddin. Bydd soddi'r arian mewn addysg ac iechyd yn lle. Ond mae hwnna'n radical. Yn radical, ffrindiau, achos mae'n galw am newid y drefn. Newid y drefn. Dim twico'r drefn, dim altro ar yr ymylon, ond i newid hi. Ac i gloi, dwi am gynnig pwt bach sy'n clymu Cymru, yn benodol Prifysgol Aberystwyth, a'r Llyfrgell Genedlaethol hon, gyda Waldo ac Wcrain, a Helbyl oedd yn rhan o'r cyfnod nath yn y pen draw achosi Joseph Herman ddod ar ffoi i Gymru. Llythyr gan Gareth Jones, y newyddiadurwr a gollodd ei fywyd wrth ddatgelu newyn mawr Rwsia Sofietaidd, Wcrain yn benodol,
Yn y llythyr, mae'n sgrifennu gatre yn fyfyriwr, ac mae'n sôn am fynd i'r National Library. Chi'n gweld e? To swat. Waredig iddo. Chi'n clywed? Students yn y ffrynt. Yn y llythyr, mae'n dweud nad oes neb wedi mwynhau i ddyddiau prifysgol yn fwy na cyntau. I don't think anybody's enjoyed. Chi'n gallu gweld, dwi'n methu gweld rownd y cornel fyna. Ac yn y llythyr, gyda llaw hefyd, mae'n gorffen yn Gymraeg am cariad cynhesaf, hala nôl at y teulu yn y bari. Ac yn y llythyr, mae'n disgrifio Waldo. Na fi di mynd i'n Cymru bell. Na fe. Dyma mae'n dweud amdano. Waldo Williams, Jack's cousin, fiery socialist, poet and idealist, long hair, unkempt. Y pwynt yw hyn. Mwyn gallu creu byd o heddwch, mae'n rhaid i ni ddychmygu e. Tu hwnt i'r golomen fach wen, i ddychmygu e yn ei holl fanylion aniben anghysurus. Ac mwyn gwneud hynny, mae'n rhaid i ni gael, o'n i ddim am y gwallt hir yn Kempt, ond yn sicr dan y delfrydwr. Mae angen hwnnw yn ein boliau ni, digon ohono i gael newid y drefn. Gobaith fo'n meistr, rhoed amser i ni'n was. Diolch am y cyfieithu, Heledd, am y cymorth dechnegol Tristan a Dan, ac am y gwrando yma ac adre. Diolch yn fawr.